Tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav los thaij kuv tus aub caum npua teb rau peb sawv daws tau saib na. Lesi, lesi, lesi. Tus no tus kuv yuav tshiab na. Kuv yuav los kuv coj mus caum ob zaug lawm kuj caum kawg kiag thiab na. Tus no yog aub khub, aub khub tim lawv. Kuv yuav los ces kuv muaj ib tug maum tab sis yawm txiv coj pais tsis muaj khub na, tsis muaj khub ces nws ib leeg xwb. Ces nws kuj caum kawg thiab tab sis mas yeej hais ncaj tias yeej tsis npaum thaum nrog nws tus khub nyob tim lawv na. Aub khub no ces yog yus muaj ib tug ces yus thiaj xav yuav los ntxiv, yog yus tsis muaj ces nws ib leeg xwb ces yeej tham ma das xwb na aub khub no. Lesi, sawv mas. Lesi, lesi, sawv. No mas kwv tw kauv zoo nkauj tas zog na tus aub na. Aub no thaum nyob tim lawv, lawv coj mus caum tau tsib tug rau tus ntawd xwb na. Ces tam sim no ces yeej tsa laib xas npais li na tus no na. Yog nej twg muaj qhov toob kas yuav coj mus ntxiv rau nej cov los puas yog coj mus xuaj nej cov ces noog tau na tus no. Hej phum qhov kuv yuav muab tso no mas nyob ze tus tswv dhau lawm. Nyob ze tus tswv thiab tus aub no nyaum tsawv na cov phooj ywg na. Tus aub no me nyuam yaus kov tsis laib na. Yuav tsum yog tus tswv xwb thiaj kov laib na, thiab yuav tsum yog ncawg yus thiaj kov laib. Me nyuam yaus kov tsis tau na tus aub. Hais txog qhov yos kuj nquag tsis tsawv thiab na, kuj yog pawv muaj ntxhiab kiag lawm ces kuj yog pawv ib tsam ib tsam thiab. Yos deb tsis tsawv thiab na, kom deb deb kuj tsis deb thiab tab sis thaj tsam li ob daim teb ob daim teb ntawd na. Yog nws pawv kiag lawm ces thaj tsam ntawd yog ib pliag ntev zoj li 30 tawm nas this nws rov qab los ces thaj tsam ntawd tsis muaj npua teb na tus no na. Nws yos deb tsis tsawv na. Yog koj leej twg xav coj mus xuaj los puas yog mus ntxiv rau nej cov ces tus no na, nplog hauv quav loj tas zog lawm cov phooj ywg na, kuv mam tsom nej saib seb. Tus no yog thwb aub uas nplog hauv quav tawm sab nraud na, nplog hauv quav ntxob ntxob na. Tus no na, no na, thwb no yog thwb nplog hauv quav ua aub ces tus no nplog hauv quav loj kiag thiab. Thwb no yog thwb ua txiaj npib nyob sab nraud na, nplog hauv quav ntxob ntxob na. Lesi, lesi, lesi. Tus aub no qhov lawv muab muag rau kuv mas yog qhov nyaum tsawv na, nyaum tsawv ces lawv cov me nyuam kov tsis laib ces lawv thiaj li txiav txim siab muab muag rau kuv. Yog txhob li ntawd mas lawv tsis kam thiab na. Thiab yog ib nyuag noob xais xwb ces nws tsis pom qab ua cas nws thiaj muab rau kuv na. Thiab kuv txaij heev dhau ces nws thiaj li muab rau kuv, rau qhov tias kuv tsis khoom mus caum thiab kuv tsis muaj tus xuaj na, tus xuaj nrog nws. Nws yog aub khub xwb na. Yog koj yeej muaj ib tug ces koj yuav tus no mus xuaj ces tab tom haum na. Lesi, lesi. Tus no ib sab pob ntseg pau ib sab pob ntseg tsa. Tus no rau taw dawb paug xwb na. Rau taw dawb paug xav liab tsawv na. Lesi, lesi, kwv tw kauv nkauj tas zog na tus aub na. Pob qwb siab tas zog na. Tawv tas tas tus no na, pob qwb siab tas tas thiab na. Lesi, aub mos hab, aub tab tom ib xyoos thiab plaub hlis tsib hlis no xwb. Aub mos mos xwb, qab nplaig dub tsis tsawg. Kov kiag no ces nws yeej ua li no, seej tas siab. Tus no mas npua teb muab ntaus ob zaug kiag, raug ob zaug kiag. Ib zaug mas plaub tus tus yees xwb tab sis ib zaug ces raug kiag sab ncej puab no na. Sab no los yog sab tod. Sawv, sawv. Qhov no, qhov no, qhov no twb zoo tas, plaub twb tuaj tas. Tseem pom ib qho dub me me no, qhov no. Npua teb ntaus tau ib teg qhov no. Kuj tsis kauv nkauj tas zog tus aub cov phooj ywg na. Tus muaj qhov xoom cai, xav toob kas mus xuaj nej cov ces noog kuv tau na. Muab txog nqi kuv tso na. Tus no kuv yuav 2 lab kij los na. Yog nyiam tiag ces rov qab muab qub nqi los kuv yeej kam tso tib si na tus no. Hais txog nqi xa ces mam li sib tham na. Ua ob ces tus no ces nplog quav loj kiag na. Nplog quav loj kiag. Nplog quav loj kiag. Ko tw kauv nkauj tas zog na tus no. Tus no ces nyob tim lawv ces lawv caum ko tw yaig tas cov phooj ywg. Nrog kuv nyob tau ib lub hlis no ces kuv nyuam qhuav caum ob zaug xwb ces thiaj tsis tshua, thiaj plaub rov qab tuaj txhij tsis tsawv lawm. Xij li xij xij. Nyob tim lawv ces yuav na, lawv caum heev dhau thiab lawv aub coob ces yuav xwb. Los nrog kuv nyob ces kuv tsis tshua caum heev thiab kuv pub qab qab xwb ces rog puv nkauj tas siab na, du tas zog na. Cov aub ko tw kauv no ces cov aub mam na, aub muaj hmoo. Caum deb los ib tsam rov qab los thawj yus li na. Aub no ib xu peb nyuam qhuav pais caum yog xu laj xu yog xu uas nyuam qhuav muab tso rau hauv kuv tus YouTube no yog tias xu uas peb mus caum coob coob caum ib tug aub coob dhau tsis tiv, los thawj ib yog nyuam hluas, tua tsis laib tua npeeg. Npaj ntawd peb coj aub coob dhau npua tsis kam tiv. No yog xyoob hlais, mus caum los xyoob hlais qhov no. Aub mos mos na, a no qhau tshuav deb na tus aub na. Kaus yeej tsis tau dam na, aub ib xyoos ntau me ntsis xwb na. Tus aub no lawv yeej caum, tus tswv qub yeej caum puag thaum uas aub xya yim hli los mus na. Nws yeej tias nws caum thaum loj zog hauv caug los mus lawm, ces lawv muab xyaum ua, lawv xyaum puag thaum aub mos tiag tus aub. Tus aub no kuv pom kuv nyiam kawg kiag na, tus aub zoo nkauj tas tas na. Ko tw los mam ho, pob qwb los siab, rau tes rau taw los dawb paug. Mus tso peb saib. Kuv coj los kuv tsis tshua caum na, rau tes rau taw rov qab ntev tsawv lawm. Nyob tim lawv ces rau tes rau taw lus lub, rau tes rau taw dawb paug, zoo nkauj tas zog na. Tus aub no yog thwb aub pob tes pob taw me me, thwb uas ceev ceev thiab khiav tau tau na, thum thum ntag na. Thwb pob tes taw loj loj mas caum ib ob peb, ib ob hnub xwb ces nws me ntsis mob tes mob taw nws khiav tsis tshua tau. Sawv. Xij xij xij. Zoo nkauj tas zog cov phooj ywg lawm. Txom cai hu kuv tau na. Los quav loj kiag na, aub na, tawv tas tas tus aub na. Txog npua xwb ces yeej tsis tau xoom xais na. Tus no ces tus tswv yeej tsis tshua pub caum kauv caum tsaug na. Npua teb ntiaus na tus no. Caum kauv caum tsaug ces tus tswv tsis quav ntsej na. Caum npua teb ces nws thiaj ok xwb, caum kauv caum tsaug ces nws me ntsis muab ntaus ces tus aub tsis tshua caum kauv caum tsaug na. Tab sis yog nej muaj cov mus qha nej coj mus xyaum, nws yeej caum ib yam. Caum deb tas zog thiab na tus no na. Caum ces yog txog txij nws caum los ces yeej npua yeej tsis kam thaiv li thiab na. Lwm xij lwm xij xij. Zoo nkauj tas zog tus aub. Nplog quav loj tshaj plaws. Thiab ob lub txiv mis loj loj na tus aub na. Xij, ob lub txiv mis no loj loj. Txiv mis loj loj zoo yam maum. Xij xij xij. Zoo tas zog. Phem xais xum npun no ces kuv xa tau na. Aub ces yog faj rau xam ces kim kim, nqi faj kim kim ces yuav tsum yog tuaj thauj thiab yog tus tswv xa mas thiaj li. Yog deb heev li Luam Phab Npas, Phoo Xam Lis tej ntawd, Xeev Khuam tej ntawd ces kuv xa txog nrab ke xwb thiab na. Lwm xij lwm xij. Lwm xij xij xij. Koj muaj ib tug maum pha ces koj coj tus no mus npuaj ntxiv ces yog hauj lwm tshaj plaws na cov phooj ywg na. Tus no yeej yog aub khub xwb, yog aub khub xwb ces kuv muab nyiaj los ces tham ma das lawm xwb. Ces kuv tsis muaj ib tug khub heev thiab ces kuv thiaj muab tso tawm thiab qhov tseem ceeb mas kuv muaj me nyuam mos thiab ces Me nyuam pheej nyiam nyiam kov, tus aub no me nyuam yaus kov tsis tau tus aub. Nquag tas zog na tus aub. Lesi, lesi. Zoo no na. Ua aub ces zoo nkauj tas zog na tus no, kwv tw kauv ua lub xum kiag na. Aub muaj hmoo na tus no, aub muaj hmoo pais zaum twg los yeej laib caum tas huv na. Tab sis mas ua hais seb tus tswv puas keej xwb na. Peb mus npaj ib ces coj ib co tsib caug xwb ces tua tsis laib.